Árið 1874 þá var fyrsta þjóðhátíðin haldin. Af hverju? Jú, vestmanneyingar komust ekki hingað upp á fastalandið til að halda upp á 1000 ára afmæli Íslandsbyggðar. Þannig að þeir héldu bara hátíð sjálfir og hafa gert allar götur síðan með örfáum undantekningum. Og núna vilja allir fara á þjóðhátíð í Eyjum. Upplifðu meiri þjóðhátíð á stærsta 3G-neti frá 1874. Meira Ísland með Símanum.